fois sur ma chaîne YouTube Marwa BTS. Je souhaite que vous allez très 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 bien. Donc aujourd'hui, غادي ندير لكم un nouveau cours très intéressant من la gestion administrative, sachant que هاد la matière هادي il est très intéressante. علاش؟ حيتاش le coefficient ديالها par rapport les autres matières, il est très important. Donc restez branchés avec moi. On va voir le classement. كما قلت déjà, هاد الدرس هو très simple, mais كاينين des détails qu'il faut maîtriser, وهاد الدرس كيتحط pas mal de fois, donc il faut bien le maîtriser. و كاين هاد الدرس pour la gestion des petites et moyennes entreprises, وحتى كاينين d'autres branches اللي كيقراوه. L'essentiel, شنو خصنا نعرفو؟ خصنا نعرفو la classification, يعني les modes de classement اللي عندنا. Des ordres fondamentaux qui sont de trois. Le premier ordre, c'est l'ordre alphabétique, l'ordre numérique et dernièrement l'ordre thématique. علاش هادو درناهم بوحدهم؟ لحقاش هما la base. هاد les ordres dérivés اللي عندنا هنايا بحال قلنا هما مشتقين من هادو. Donc l'essentiel اننا نفهمو هادو بثلاثه بهم. الا فهمناهم غنقدروا نفهمو très facilement les ordres dérivés اللي هما décimal, chronologique, géographique et alphanumérique. Pour cette vidéo, غادي ندير لكم l'ordre fondamental الاول اللي هو alphabétique بجميع les étapes ديالو et avec un exercice باش تفهموا مزيان. وفي les autres vidéos غادي ندير لكم numérique, thématique وحتى les ordres dérivés. Donc, pour le classement alphabétique, on doit passer par des étapes qui sont très intéressantes وخاصكم تمشيو بالترتيب. يعني هاد الهضره اللي غنقول دابا واللي غنشرح دابا كامله خاصها تمشي بالترتيب. La première étape, c'est la recherche du mot directeur. بعدا شنو كيكون عندي في un exercice اولا في واحد le cas؟ كيكون عندي واحد l'ensemble des raisons sociales نتاع واحد l'entreprise. مثلا انا غادي ناخذ لكم exemple: انا fiduciaire وبغيت ندير le classement تاع les dossiers تاع les raisons اللي فيهم les raisons sociales نتاع les entreprises. Donc غنشد هادوك السميات كاملين اللي عندي وغنبقى كل سميه نقلب على le mot directeur. C'est quoi un mot directeur et ça sert à quoi? Le mot directeur هو اللي غنكلاسي عليه، هو اللي غناخذو بعين الاعتبار باش نكلاسي هادوك les dénominations كاملين اللي عندي. Donc pour déterminer le mot directeur, عندي لكم هنا هاد le schéma هذا، وهاد le schéma نبغيكم تتبعوه بالترتيب, c'est-à-dire الترتيب اللي غنشرحو، الترتيب اللي كاين في le schéma هو باش كنخدمو toujours. Donc اول غنبقى نطرح على راسي اسئله. غادي السؤال الاول اللي غنطرح: واش هاد la dénomination اللي عندي واش comporte-t-elle un nom propre؟ الا كانت oui فيها un nom propre, on va passer à l'autre étape. هاد N كتعني non، هاد O كتعني oui. والا كان non كندوز la deuxième question. Donc انا غنمشي مع oui. الا كان oui كاين واحد le nom propre، كنشوف واش c'est un nom de personne. كنسبق ب un nom de personne هو الاول. الا كان oui un nom de personne، ها voilà شنو كندير: كنكلاسي selon le premier nom de personne اللي عندي, c'est-à-dire الا كانت عندي واحد la dénomination فيها deux ou plus ولا اكثر، يعني ثلاثه ولا اربعه ديال les noms de personnes، انا كناخذ الاولاني اللي عندي. ولكن كاينين ملاحظات. شنو هما؟ On ne tient pas compte du prénom, du titre ni des particules de et d apostrophe. Donc فاش كيكون عندي un prénom, un titre اولا de et d apostrophe, on ne les prend pas en compte. كنمشيو directement لداكشي اللي موراهم. Et pour les noms qui commencent par saint, sainte, etc. sont classés au mot entier. C'est-à-dire, إلا كانت عندي واحد la dénomination فيها هاد les mots هادو، كنكلاسيها، كندخل ديك saint و sainte مع le nom de personne اللي عندي. Pour le Maroc, كيكون عندي مثلا كافي مولاي شي حاجه، مولاي سعيد ولا شي حاجه comme ça. Donc كنكلاسي مولاي وسعيد حتى هي، كندخل le mot entier. دابا الا ما كانش عندي un nom de personne، كنطرح على راسي السؤال الثاني: واش c'est un nom géographique؟ الا كان oui un nom géographique, voilà ce que je fais. Donc je vais classer selon le premier nom géographique et comme toujours عندي ملاحظات: on ne tient pas compte des articles et pour les points cardinaux et le mot centre, c'est-à-dire l'est, l'ouest et وحتى هاد le mot centre زايده مع les points cardinaux, ils sont considérés comme noms propres s'ils n'ont pas de complément. عقلوا عليها مزيان: ils sont considérés comme des noms propres s'ils n'ont pas des compléments. يعني الا كان عندي هذيك l'est, l'ouest, le centre, etc. وما عندهمش un complément، غنعتبروهم un nom propre, d'accord? دابا الا ما كانش عندي un nom géographique، غادي ندوز la troisième situation او le troisième cas: واش c'est un nom publicitaire؟ Pour le nom publicitaire, الا كان donc الا ما كانوش الحالات الاخرين غيكون nom publicitaire. Sinon ما غاديش يكون كاع nom propre. Donc الا كان عندي un nom publicitaire, كناخذ toujours le premier nom publicitaire. Et la remarque اللي عندي هنايا, on ne tient pas compte des articles définis ou prépositions français ou étrangers. Donc ها هي la remarque. دابا الا ما كانش un nom propre في خطره, يعني ديك la dénomination ديالي ما فيها حتى شي nom propre, يعني حتى شي nom de personne, حتى شي nom géographique وحتى شي nom publicitaire, كندوز la deuxième situation, هي واش comporte-t-elle un sigle. كتعرفوا شنو هي sigle؟ هي فاش كناخذ, هي c'est une abréviation, يعني كناخذ الحرف الاول من كل كلمه اللي كتكون ليا. بحال دابا هادي كتكون بحال هكا, هادي c'est une sigle, نقطه هنا, نقطه هنايا, Royal Air Maroc, d'accord؟ هادي c'est une sigle. Pour la sigle, شنو كنطرح على راسي السؤال؟ الا كانت عندي sigle, كنطرح على راسي هاد السؤال: est-ce que la signification ديال la sigle, elle est connue؟ الا كانت oui connue, كنكلاسي à la dénomination complète, يعني كامله كنكلاسيها, وإلا كانت non, ماشي connue, كنكلاسي seulement la sigle. Donc هادي مفهومه. Après, الا ما كانش عندي nom propre وما كانش عندي sigle, كيبقاو ليا هاد les situations اللي عندي هنايا. Donc واش c'est un nom commun؟ هنا الملاحظه اللي عندي, sauf société ou compagnie, هادو ils ne sont pas considérés comme nom commun, يعني الا لقيتيهم كدوز نيشان le nom commun اللي موراهم, هما ما كتاخذهمش en considération, دير راسك ما شفتيهمش. واش عندي un verbe؟ كنكلاسي le premier verbe. واش عندي adjectif؟ كنكلاسي le premier adjectif. Donc هادو هما les cas كاملين اللي عندي, وهذا هو le schéma اللي خاصني نتبع وبالترتيب. كنسول واش كاين un nom propre؟ الا كان oui, واش nom de personne, nom géographique et nom publicitaire؟ ما كانش هادشي, كنسول واش sigle. ما كانش sigle, كنشوف واش nom commun, verbe او لا adjectif. دابا عندي هنايا quelques exemples وغادي نخدموهم باش نفهمو. Donc عندي هنا établissement طالب et compagnie. Donc قلنا حنا شنو كنسولو؟ اول سؤال كنسولوه هو واش عندي un nom propre؟ Un nom propre, واش عندي un nom de personne؟ اول حاجه, établissement, c'est pas un nom de personne. طالب, oui, c'est un nom de personne. Donc automatiquement طالب هو le mot directeur, ما غاديش نزيد شي حاجه اخرى. دابا ندوزو le deuxième exemple. انا داير لكم هادوك les mots directeurs بال mauve ومسطر عليهم, وهكاك on travaille في الورقه ديالنا باش كيمشي داكشي منظم. دابا عندي كافي مولاي دريس, كنشوف واش عندي un nom propre. اول حاجه, واش عندي un nom de personne؟ Oui, عندي un nom de personne وعندي مولاي, اللي قلت لكم قبيله باللي مولاي, الا كانت عندي مولاي, saint, sainte, لالا وهذوك السميات كندخلوهم مع le mot directeur. يعني عندي دريس وعندي مولاي, غناخذها كامله. دابا on va passer le troisième cas اللي هو R.A.M. دابا عندي هذه, شنو هي؟ C'est une abréviation. Donc باينه, c'est pas un nom propre, c'est une abréviation. واش la signification ديال هاد l'abréviation, واش هي connue او لا لا؟ دابا غير شفت هادي, c'est une entreprise اللي معروفه, donc la signification du sigle est connue, on va classer la dénomination complète, c'est-à-dire غادي نكتب Royal Air Maroc كامله. انا كاع ما كتبتها هنايا, mais غنكتب Royal Air Maroc كامله وغنسطر عليها comme mot directeur. On a le garage du centre, هاد le quatrième exemple. عاوتاني كنشوف عندي واش عندي un nom propre, un nom de personne؟ ما عنديش. واش عندي un nom géographique؟ عندي هذيك الكلمه ديال centre, وانا كما شفنا قبيله في الملاحظه, الا كانوا عندي les points cardinaux et le mot centre, كنعتبروهم comme nom propre الا ما كانش عندهم un complément. هنا le mot centre ما عندوش un complément, donc غنعتبروها un nom propre وغنسطرو على centre. Pour le cinquième exemple, عندي établissement سليم. Établissement سليم, عاوتاني كنعاود نطرح على راسي نفس السؤال: واش j'ai un nom propre, oui ou non؟ C'est un nom de personne. سليم, c'est un nom de personne, غناخد سليم. Pour le sixième exemple, عندي journal L'Opinion. هذيك L'Opinion, واش c'est un nom de personne؟ Non. واش c'est un nom géographique؟ Non. واش c'est un nom publicitaire؟ Oui. Donc كناخد L'Opinion, journal, خلاص باينه راها nom commun, كتبقى في الاخر كاع حتى كندوز من كاع les cas اللي عندي. دابا فاش كندير هاد l'étape هادي نتاع la recherche du mot directeur, on va passer لواحد l'étape اخرى. Il est très importante ولكن il est très simple en même temps. هاد l'étape هادي كنسميوها l'indexage des rubriques. يعني دابا هذاك le mot directeur اللي حنايا جبدناه قبيله, هنا غيبان لكم فين غنخدموه. Donc شنو كنديرو? كنشدو مثلا هاد établissement طالب et compagnie باش نديرو l'indexage des rubriques. هي شنو الهدف ديالنا في الاخير كاع من هاد l'indexage? هو يولي ليا داك le mot directeur هو الاولاني في التسميه, في la dénomination, باش نكلاسي عليه, باش يسهل عليا. Donc شنو كندير? La première étape, on va mettre le mot directeur en premier lieu. Donc غنشد هاد الطالب هاد مثلا, ناخذ quel exemple? ناخذ هاد الطالب, غنشدها وغنكتبها هي الاولى, طالب كامله. La deuxième étape, qu'est-ce que je vais faire? On va mettre les mots qui suivent le mot directeur en deuxième lieu. يعني هاد et compagnie هي اللي غادي نديروها من مور هاد الطالب, غنكتبوها عادي. Et la troisième étape, on va mettre les mots qui précèdent le mot directeur entre parenthèses et en troisième lieu. يعني دابا غنحل les parenthèses ديالي وهادوك les mots اللي عندي قبل من طالب غنحطهم entre parenthèses. شنو عندي قبل من طالب? عندي établissement, غادي نحط هنا établissement. ما كان عندي والو, ما غنحط والو. غادي نوريكم هادشي في exemple. غنشوفوا بعدا la troisième étape ونخدموا exemple فيه الكماله في خطره. Donc la troisième étape هي le classement. يعني من بعد ما كندير l'indexage, كيوليو عندي les dénominations مكتوبين وفيهم كاملين le mot directeur هو الاول. كنبدا كنكلاسي selon l'ordre alphabétique et كما قلت لكم selon le mot directeur déjà défini. دابا غنشوفوا l'exemple اللي هو suivi نتاع l'exemple précédent. قال لك classer selon l'ordre alphabétique les dénominations اولا les raisons sociales اللي عندنا هنايا. Déjà حنايا ديتيرمينينا le mot directeur. ها هي la solution. اول حاجه le mot directeur, هنا عندي الطالب, هنا عندي مولاي ادريس, هنا Royal Air Maroc, centre سليم, opinion. Après l'indexage, ها نتوما شفتوا, كناخذ الطالب هي الاولى, ها هي, شفتوا كي كتبتها هي الاولى. داكشي اللي من موراها حطيته عادي, داكشي اللي قبل من طالب حطيته entre parenthèses. عاوتاني مولاي دريس هي الاولى, داكشي اللي من موراها ما عنديش, donc ما غنكتب والو, وداكشي اللي قبل منها entre parenthèses. Pour Royal Air Maroc, ها هي كتبناها كامله كما قلت لكم قبيله. Pour le garage du centre, ها انت عندي هنايا centre و le garage du entre parenthèses. نفس le cas l'établissement سليم و journal l'opinion. Donc هذا هو l'indexage. عاوتاني غادي يجي le classement. غنشد هادو غنبدا نكلاسيهم selon هاد الحروف الاولى اللي عندي هنايا, ياك? هاي ال centre هي الاولى حقا C هي الاولى في l'ordre alphabétique, L عاد M, R. اللي بغيت نقول ليها هي الا كانوا عندنا deux dénominations فيهم عندهم مثلا بجوجهم M, هذه فيها M في الاول والاخرى فيها M في الثاني, كندوز للحرف اللي موراها. مثلا هذا عنده A وهذا عنده E, غنسبق مور ال A هو الاول عاد مور ال E, d'accord? هادو الا كان عندهم نفس الحرف في الاول. Donc هادي كانت la vidéo كامله بالنسبه لهاد le classement هادي بكاع les étapes nécessaires. J'espère انكم تكونوا فهمتوا. كنطلب منكم انكم تابوناو وتخليو لي les questions كاملين et surtout تخليو لي les cours اللي نتوما بغيتو باش نمشي عليهم. Et merci beaucoup.